שכל, דאס הייסט דורך התבוננות און א פארשטאנענע גדולת הוויה איז מען צוגעקומען צו דער אהבה, אהבה ויראה טבעיים מיינט אז מען איז געקומען דורך דעם וואס מען האט מגלה געווען די אהבה טבעית שבלב, מה שאין כן אהבה ויראה שכליים מיינט די אהבה ויראה וואס איז געקומען דורך התבוננות, איז דורך דעם דאס עולה אין דאס איז עולה אין אין עולם הבריאה, ווייל אין עולם הבריאה איז מער בינה. דאס איז אימא, דאס איז מקנא בכורסיא, דארטן אז אז אין בריאה איז עולם איז מער די שכל, די שכל כביכול פון מענטשן, די בינה. איז איז די מעשה שטייט אז אז ווען די אהבה ויראה איז אהבה ויראה שכליים ווערט עס טאקע בהתגלות הלב, יעמאלט איז דאס בהתגלות הלב. מה שאין כן ווען די אהבה ויראה איז נאר אן אהבה ויראה טבעיים איז דאס נישט אזוי בהתגלות הלב, וואס דאס דארף מען אויכעט פארשטיין פארוואס איז דאס נישט אזוי בהתגלות הלב, אזוי שטייט. צו דעם זאגט ער אז דאס וואס מען זאגט אז הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה און ער טוט אויף כאילו ווי ס'איז געווארן איין זאך, איז דאס נאר כדי צו מעלה זיין די תורה ומצוות צו עולם הבריאה, נאר אז אפילו אן די מצרפה למעשה איז מצד די תעלומות ליבי ומוחי, איז דאס שוין עולה צו עולם היצירה, דאס שטייט דא, דאס שטייט דא, אך צירוף זה מצרף הקדוש ברוך הוא כדי להעלות מעשה המצוות ועסק התורה הנעשים על ידי מחשבה טובה הנ"ל עד עולם הבריאה, וואס דאס איז מקיים עליית התורה והמצוות הנעשים על ידי דחילו ורחימו שכליים אשר בהתגלות ליבי ממש, דאס זאגט ער אויכעט אז אהבה ויראה שכליים, אהבה ויראה שכליים דאס קומט בהתגלות ליבי ממש. אבל בלאו הכי נמי עולים לעולם היצירה. ליבא איז מידות, אבער מען רעדט מידות וואס קומען פון אהבה ויראה שכליים, וואס ער פארשטייט אלוקות, און דורך דעם וואס ער פארשטייט אלוקות האט ער אהבה ויראה, איז דער אהבה ויראה וואס קומט דורך דעם וואס ער פארשטייט אלוקות, איז דער, מען רעדט נישט וועגן די שכל, די אהבה איז אינעם שכל, די אהבה ויראה האט מעורר געווען דער שכל, דאס הייסט ביי אים, האט זיך געהערט די אלוקות, דער אמת פון אלוקות איז ביי אים מאיר במוחו, וויבאלד ביי אים איז מאיר במוחו דער אמת פון אלוקות, איז די אהבה ויראה וואס קומט ארויס פון אזא סארט פארשטאנד, קומט אראפ בהתגלות הלב. מה שאין כן ווען א מענטש האט אהבה ויראה טבעיים, אהבה ויראה טבעיים, דאס הייסט ער האט באמת אן אהבה מסותרת, באמת האט ער אן אהבה מסותרת צום אייבערשטן, ער האט א געווענליכע אהבה. אבער לאידך איז געווענליך דער אהבה מסותרת, ער איז נישט מרגיש דער אהבה מסותרת, ער האט דער אהבה מסותרת אבער ער איז נישט מרגיש דער אהבה מסותרת, דורך דעם וואס וואס ביי אים ער ארבעט, דאס הייסט ער טוט אויף, ער איז זיך מתבונן אין דעם, און דאס טוט אויף אז זאל נתגלה ווערן די אהבה ויראה מסותרת, איז אין הכי נמי ס'ווערט נתגלה די אהבה ויראה מסותרת, אבער לפועל איז דאס געבליבן אהבה ויראה מסותרת. און ממילא איז דאס נישט באמת בהתגלות הלב, מ'דארף עס מסביר זיין, מיר זענען עס נישט מסביר יעצט, אבער נישט דא, נישט דאכט זיך דא איז דער ארט אויף דעם, ממילא, איך מיין נישט דאס די סיבה פארוואס איך בין דאס נישט מסביר, אבער ס'איז דא אנדערע סיבות, אבער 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 לפועל דא איז נישט דער ארט פאר דעם, דאס דאס דער ארט באמת איז שפעטער אין פרק ל"ח, באמת שפעטער אין פרק ל"ח. דאס זאגט ער אז באמת דער אהבה ויראה וואס איז וואס איז בתעלומות ליבו ומוחו איז אין די זעלבע מדריגה לגבי די חיות פון מעשה המצוות ווי דער אהבה ויראה וואס קומט דורך מגלה זיין די אהבה מסותרת. דאס שטייט דא. ממילא אויף די. די עצם איז אזוי ווי אהבה מסותרת, און די חידוש איז, די חידוש איז אז מצרפה למעשה אז ער טוט אויף אז זאל האבן א כאילו א דין, זאל זיך פאררעכענען כאילו ווי ס'איז אהבה ויראה שכליים. לאמיר נאכאמאל לערנען צוזאמען, לאמיר לערנען צוזאמען, און לאמיר זען, לאמיר זען, לאמיר זען. אך צירוף זה, דער צירוף וואס מען זאגט אז הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה, איז מצרפה הקדוש ברוך הוא, מצרף הקדוש ברוך הוא, כדי להעלות מעשה המצוות ועסק התורה הנעשים על ידי מחשבה טובה הנ"ל עד עולם הבריאה, וואס דאס איז מקיים. עליית התורה והמצוות הנעשים על ידי דחילו ורחימו שכליים אשר בהתגלות ליבו ממש, איז ווען ס'איז דא אהבה ויראה שכליים, און דאס דאס טוט אויף אז זאל זיין, דאס איז בהתגלות ליבו ממש, איז דאס ברענגט די תורה ארויף צו צו עולם הבריאה, און על דרך זה דורך דעם וואס הקדוש ברוך הוא מצרפה דער אהבה וואס איז בתעלומות ליבו ומוחו, טוט ער אויכעט אויף אז דאס זאל עולה זיין צו דער זעלבער ארט וואו ס'עולה אהבה ויראה שכליים, וואס דאס איז צו עולם הבריאה. אבל בלאו הכי נמי, אפילו אן דער אויפטו פון הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה, איז עולים לעולם היצירה, מצד עצמם וואלט עס עולה געווען די אהבה ויראה בתעלומות ליבו ומוחו. נאר אוודאי, דאס איז נאר א משל, דאס הייסט אהבה ויראה וואס איז, וואס זאגט ער? איך פארשטיי אז אז די דאס וואס וואס איז בלאו הכי נמי עולה לעולם היצירה, עולה לעולם היצירה איז נישט דורך די אהבה שבתעלומות ליבו ומוחו, נאר דורך די דחילו ורחימו טבעיים. ניין. ניין, ניין, ניין. אבל בלאו הכי נמי אפילו אן דער הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה, אן דער בלאו איז נמי עולים לעולם היצירה. על ידי, וואס מיינט על ידי? דארף זאגן כמו, כמו דחילו ורחימו טבעיים, וואס איז על ידי דחילו ורחימו טבעיים? תורה ומצוות עולים על ידי דחילו ורחימו טבעיים. משמע ס'איז נישט דורך די תעלומות ליבו ומוחו. איז ווי ווילט איר טייטשן? אז יעדער איד האט א דחילו ורחימו טבעיים, ממילא בדבר אלע מצוות וואס א איד מאכט איז עולה דארט עולה צו צו עולם היצירה, כ'ווייס נישט ווי דאס הייסט. כן, אבער ביי א איד, אויב די אהבה ויראה טבעיים וואס איז נישט בהתגלות איז נישט מעלה לעולם היצירה, ס'דארף, ס'דארף, נישט יעדער איד טוט תורה ומצוות איז מעלה לעולם היצירה. אזוי האב איך פארשטאנען. ניין, ניין, נישט דאס, נישט אזוי. וואס איז די טייטש על ידי? אבל בלאו הכי נמי עולים לעולם היצירה על ידי כדי א איד דארף אנקומען צו תעלומות מוחו וליבו כדי צו אויפהייבן זיינע עניינים זיי באבריען, אבער אויב דער איד וויל וועט האבן נאר דחילו ורחימו טבעיים וועט ער אויפהייבן צו צו נאר צו עולם היצירה. אויך אן תעלומות ליבו ומוחו? אויך אן תעלומות ליבו ומוחו. אבער ער דארף אויפטון דחילו ורחימו טבעיים, ווען לא איז נישט אליין. און אויב ער האט נישט דחילו ורחימו טבעיים איז נישט עולה. האט נישט, איז נישט עולה למטה. אבער דא איז משמע אז יעדער צירוף, די גאנצע תועלת פון צירוף איז נאר לגבי עולם הבריאה. און אן די צירוף קען מען מאכן אנדערע זאך, דחילו ורחימו טבעיים. אנדערע זאך? ס'איז משמע אז מ'דארף גארנישט. די גאנצע צירוף, ניין, איך וויל די צירוף פועל אינגאנצן. איך וויל די צירוף פועל נאר בעולם הבריאה. צירוף פועל פאר איינער וואס האט נישט קיין. מצרפה למעשה, מצרפה למעשה איז אזוי העכער אז ס'קען אנקומען לעולם הבריאה. פאר עולם הבריאה דארף מען עס נישט האבן, קען איך ניצן דחילו ורחימו טבעיים. די חידוש איז צירוף. ס'דא א חסידות מבואר זיך. אדער א אידישע תניא. נאר זה לא פרקים אחרים. אבל לאו הכי נמי עולים לעולם היצירה על ידי דחילו ורחימו טבעיים המסותרים בלב כל ישראל בתולדותם כמו שיתבאר לקמן באריכות. איר זאגט ס'וואלט געדארפט שטיין בלאו הכי נמי עולים לעולם היצירה כמו דחילו ורחימו טבעיים. מיר געדענקט זיך עפעס לא ברור. צוויי זאכן, ביידע זאכן. ער זאגט אז אין אהבה בתעלומות ליבו ומוחו ליגט אויכעט דער דחילו ורחימו טבעיים המסותרים בלב ישראל כל דולדותם. דאס טייטשט ער אפ. ווען א מענטש האט אהבה ויראה בתעלומות ליבו ומוחו, וואס מיינט עס? ליגט אין דעם אויכעט אז ס'איז דא די התגלות פון אהבה טבעית. דאס איז נישט די זעלבע זאך וואס ער האט געזאגט, יא? יא. דאס טייטשט ער אפ. אזוי טייטשט ער דא אויכעט? הא? ער זאגט נישט אן די תעלומות ליבו קען עס נישט זיין. ער זאגט נאר אז אויב ס'איז שוין דא די אהבה ויראה בתעלומות ליבו איז יש בכלל מאתים מנה אז ס'איז דא אויכעט דער אהבה טבעית. ס'ווערט נתגלה די אהבה טבעית. ס'איז אין הכי נמי ס'ווערט נישט נתגלה דער אהבה שכלית, אבער לפחות ווערט נתגלה די אהבה טבעית. אקעי, קלערער. יש מחשבה טובה שאהבה בתעלומות ליבו ומוחו. יש א מעשה המצוות. איז אן דער ספעציעלע חסד פונעם אייבערשטן פון הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה, וואלט וואלט אויסגעקומען אז דער דער מעשה המצוות וואס מען טוט האט נישט דער אהבה ויראה וואס איז מלובש אין אים, ווייל סוף כל סוף דער אהבה ויראה איז דאך א אהבה ויראה שכלי, ממילא איז ער דאך נישט מלובש אין די מעשה המצוה. וואס? נישט שכלי אהבה ויראה טבעי. נישט. לא שכלי טבעי. איזה אהבה ויראה? אהבה ויראה בתעלומות, פריער רעדט ער וועגן די אהבה ויראה בתעלומות ליבו ומוחו. איזה אהבה ויראה ב... אהבה ויראה שכלי? אהבה ויראה שכלי איז מתלבש בתורה ומצוות. זה עולם הבריאה. זה עולם הבריאה. אהבה ויראה בתעלומות ליבו? גם עולם הבריאה. אבער דאס על ידי צירוף. על ידי צירוף וזה בלי צירוף. יא. דאס איז נוגע די שפעטערדיגע פרקים אין פרק אין פרק די שפעטערדיגע פרקים פרק מ' מער לאנגע הגהות דארטן די מעשה המצוות וויבאלד די גשמי שבזה לאזט נישט אז עס זאל ארויף גיין למעלה ס'דארף ס'דארף ווערן א רוחני ס'דארף זיך ס'דארף די גשמי שבזה איז צו גראב, הגם ס'איז א מעשה המצוה, אבער דאך א מעשה המצוה וואס א גשמיות'דיגע מעשה המצוה, און כדי אז די מעשה המצוה זאל קענען עולה זיין למעלה, פאדערט זיך די מעשה המצוה זאל ווערן אויסגעאיידלט, זאל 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 עפעס זאל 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 זיך הערן דער אור אין די מעשה. הא? וואס איז נוגע אז די מעשה מצוה זאל ארויף גיין אויבן אז זאל נכלל ווערן און דווקא למעלה דארטן וועט עס מאיר זיין מיטן ריבוי אור, דאס הייסט א מענטש טוט א מצוה איז מאיר אלוקות, ווייל די גשמיות שבזה דערלאזט נישט אז דער אלוקות זאל מאיר זיין, מה שאין כן ווען עס איז עולה למעלה און ס'ווערט נכלל אין די ספירות עליונות איז יעמאלט די אלוקות וואס איז דא אין די מצוות ווערט נתגלה. און דארטן וואו עס באלאנגט, און דערנאך די נשמה איז אויכעט נהנה פון דער אור אלוקי וואס ווערט נתגלה דורך די מצוה, דאס איז דער נהנה מזיו השכינה, די זיו השכינה וואס ער האט אויפגעטאן דורך די מצוה, אבער ווען ווערט די מצוה נתגלה, דער אור המצוה ווערט נתגלה דווקא ווען דער מצוה איז עולה למעלה, ס'פרחא לעילא, ס'פרחא לעילא, דאס איז נוגע דא הערצו. יא. הא? בהתגלות לב. זה גם לא משהו שהוא מרגיש, הוא לא מרגיש את זה, זה גם משהו שהוא לא... ווייל זיי זענען נמשך בלב, דאס איז דאך, דארטן איז דאך געווארן אהבה ויראה בהתגלות הלב, דער מח איז אראפגעקומען אין לב, און פון דער לב איז דאס אראפגעקומען אין מעשה, אבער דא גייט עס דאך נישט דורכן לב. דאס זאגט אים די הגהה, כמו שכתוב בזוהר ועץ חיים, זאגט ער אזוי, אז ס'איז דא תבונה, ס'איז דא די ווארט תבונה, דאס הייסט ס'איז דא שכל, ס'איז דא שכל ווי שכל איז אפגעזונדערט פון עולם המעשה, דערנאך איז דא ווי שכל האט שוין א שייכות צו מידות, שכל האט שוין א שייכות, וואס הייסט שכל האט שוין א שייכות צו מידות? ס'הערט זיך שוין דער בחן פון דער שכל, דאס הייסט כאילו מ'פארשטייט וועגן א זאך, דער ווארט גוט און נישט גוט, דאס האט נישט צוטון מיט שכל, דאס האט דאך צוטון מיט זיך, איז א איז בדרך כלל אז מ'פילט צו גוט צו נישט גוט. אין פארשטאנד פארשטייט מען וואס דאס איז, וואס איז נוגע גוט און נישט גוט. אז מען רעדט אין די וועלט פון שכל, און מען רעדט שוין וועגן גוט און נישט גוט, דאס איז שוין כאילו די מידות אין די שכל. דאס איז שוין די מידות אין די שכל. און ער טייטשט אפ אז תבונה איז די אותיות פון בן ובת. די ווארט תבונה האט אין זיך די ווערטער בן ובת, וואס בן ובת איז אהבה ויראה. דאס הייסט אין אנדערע ווערטער, ס'איז דער בן ובת ווי זיי געפינען זיך אין די תבונה אין די שכל, דאס זאגט ער, כמו שכתוב בזוהר ועץ חיים די תבונה איז אותיות בן ובת שהן דחילו ורחימו, ולפעמים, דאס זאגט ער, התבונה יורדת להיות מוחין בנוקבא דזעיר אנפין, דאס הייסט ס'דא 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 מוחין, מוחין איז דא לכאורה ס'דא ס'דא דער. ס'דא אהבה, ס'דא חכמה, ס'דא בינה. איז חכמה איז די מוחין פון בינה, חכמה איז די מוחין פון בינה, איז די בינה, פון בינה איז נמשך מידות, און פון די מידות איז נמשך אין מלכות, מלכות איז פה, מלכות, די לעצטע, איז פון מידות איז נמשך אין. איז די נוקבא דזעיר אנפין איז נוקבא זעיר אנפין, זעיר אנפין איז נמשך אין די נוקבא דזעיר אנפין, נוקבא דזעיר אנפין איז מלכות, אויף דעם זאגט ער אז ס'איז דא אמאל וואס די תבונה זי ווערט די מוחין פון די נוקבא דזעיר אנפין, עפעס אן ענין אין קבלה אז די מוחין ווערט די תבונה וואס דאס איז בינה אנשטאט עס זאל זיין בינה פון בינה זאל נמשך זיין מידות זעיר אנפין. און פון זעיר אנפין זאל ווערן די מוחין פון נוקבא דזעיר אנפין וואס איז מלכות, גייט עס דירעקט פון תבונה גייט עס דירעקט אין נוקבא דזעיר אנפין. על דרך זה בנוגע נפש האדם איז דא אויכעט ס'איז דא שכל און נאכן שכל ווערט מידות און פון די מידות ווערט נמשך אין מעשה, און דאס איז די מעשה איז די נוקבא דזעיר אנפין וואס דאס איז די מידות, און דערנאך איז דא די שכל וואס פון דעם קומט די מידות, נאך איז דא אמאל. וואס די וואס פונקט ווי למעלה אין ספירות איז דא אז די תבונה ווערט די מוחין דנוקבא דזעיר אנפין איז על דרך זה דא ווערט די שכל די אהבה ויראה שכליים אדער נישט אהבה ויראה שכליים סליחה דער דער אהבה שבתעלומות ליבו ומוחו די אהבה שבתעלומות ליבו ומוחו זי ווערט די נוק זי ווערט די מוחין פון די נוקבא דזעיר אנפין וואס דאס מיינט פון מלכות פון פון עולם המעשה דאס זאגט ער דא. ולפעמים התבונה יורדת להיות מוחין בנוקבא דזעיר אנפין, שהן אותיות התורה והמצוות, והמשכיל יבין. אותיות התורה והמצוות, ווען א איד טוט תורה ומצוות, דאס איז די מעשה המצוות. נאך איז דא די נפש, איז דא די עולם המעשה. עולם המעשה איז על דרך ווי אין ספירות די ענין המלכות. מלכות פה, מלכות איז שוין ווי ס'קומט אראפ אינדרויסן פון אים. דאס איז מלכות, מלכות איז דער מדריגה וואס עס שוין גייט אריין אין למטה. יא, דאס איז מלכות, מלכות פה, תורה שבעל פה קורין לה. דאס איז די ענין, ווען א איד לערנט תורה, איז די טייטש איז דאס איז די מדריגה פון נפש וואס זאגט ארויס אותיות, יא. אותיות מיינט די מעשים בפועל. מעשים בפועל, יא, מעשים, יא, יא. ניין, ס'גייט נישט. אקעי. דאס דאס איז פרק ט"ז, עפעס עס נעמט אונז זייער לאנג עפעס אלס. הא? פרק י"ז. אלע מיר איילן זיך נישט, יא? הא? מיר איילן זיך. אזוי ווי אין ישיבה מען לערנט עפעס א בלאט א יאר בערך, אז מ'וועט האבן אריכות ימים ושנים טובות וועט מען אפשר ענדיגן א פרק. דאס איז נישט אין ישיבה, דאס איז ערשט נאך אפאר יאר, אויכעט נישט אין ישיבה, אין ישיבה האט מען אנגעהויבן לערנען קירה יעצט. פשוט די בחורים זאלן וויסן אז ס'איז דא עולם הזה. קאכט. הא? שבת. פרק יז. פרק יז. בזה יובן מה שכתוב. בזה, וואס איז די בזה? די פשט איז די בזה, נישט די בזה גייט אויף אלץ וואס מ'האט גערעדט ביז איצטער, ובזה רעדט זיך בפשטות אין פרק טז. דאס איז דער חידוש הגדול וואס ער האט געזאגט אז ועוד כלל גדול, וואס דאס איז נאך א גרעסערע כלל ווי די ערשטע כלל גדול, אז דאס איז אז מ'קען זיך באגנוגענען מיט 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 אהבה ותעלומות ליבו ומוחו, זה זה גם בסדר, זה גם בסדר, מ'זאל נישט מ'זאל נישט זיין אינגאנצן צוטומלט. איז בזה יובן מה שכתוב כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו, וואס דאס איז דאך דער אנהייב פונעם ספר, דער ספר דער שער בלאט, ער גייט מסביר זיין לבאר היטב איך הוא קרוב מאוד. זאגט בזה יובן מה שכתוב כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו, דלכאורה הוא, די ווארט הוא איז א מאדנע ווארט, דלכאורה הוא בלבבך נגד החוש שלנו. לכאורה וואס מיינט בלבבך? דאס הייסט כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו, בשלמא בפיך פארשטייט מען, אבער בלבבך לכאורה ווי ווי ווייס איך וואס טייטש בלבבך? לכאורה דאס איז נגד החוש שלנו. און איי וועסט מיר זאגן אז אפשר האט די תורה גערעדט נאר צו דער דער דעה, אפשר דארטן משה רבינו, דאס איז דאך א פסוק אין ניצבים דאכט זיך. א פסוק אין ניצבים איז אפשר האט די תורה גערעדט נאר משה רבינו האט גערעדט צום דער דעה, זאגט מען ניין ווייל תורה היא נצחית, די תורה איז נצחית, וואס און שאין קרוב מאוד הדבר, אין קרוב, די אלטער רבי זאגט בפירוש אין קרוב מאוד הדבר להפוך ליבו מתאוות עולם הזה לאהבת הוויה באמת, דאס הייסט צו האבן ליב דעם אייבערשטן איז דאך נישט נישט פשט. דאס איז דאס איז זייער א יסודות'דיגע זאך צו פארשטיין, און איך מיין אז מען לערנט תניא איז דאס פשוט, אז מען קען נישט ליב האבן דעם אייבערשטן אויב מען האט אויכעט ליב עולם הזה. דרגות אין אהבה? אוודאי איז דא דרגות אין אהבה. אז מען האט ליב עולם הזה קען מען נישט ליב האבן דעם אייבערשטן. ס'גייט נישט. אין א הויכע דרגה אדער אין א נידעריגע דרגה קען מען אויך נישט גיין? כשם שלא ישכון, א מאמר פון חובת הלבבות ברענגט זיך אין חסידות, אז כשם שלא ישכון אש ומים בכלי אחד, איז כך שלא ישכון אהבת עולם הזה ואהבת עולם הבא באדם אחד. ס'איז דא אסאך דרגות אין אהבה, ס'דא א גאנצע ספר ערכין אויף אהבה, אהבת השם, ס'דא א גאנצע ספר ערכין אויף אהבה. אבער אבער לפ איז דא כמה וכמה וכמה מדרגות אין אהבה, אין תניא אליין רעדט ער דאך אן א שיעור דרגות אין אהבה, אין די אין די מ' איז איין פרק נאך א פרק נאך א פרק, אבער די מעשה איז אהבת השם מיינט אז מען האט ליב דעם אייבערשטן, און אז מען האט ליב עולם הזה קען מען נישט ליב האבן דעם אייבערשטן, ס'גייט נישט צוזאמען, מען קען נישט ליב האבן דער אייבערשטער און עולם הזה צוזאמען. ס'איז א סתירה וואס? לסירוגין יא. היינט בשעת'ן דאווענען האסטו אהבת השם, און שפעטער נאכ'ן דאווענען איז חלב ועבר, אין הכי נמי, דאס קען זיין, ס'קען זיין, ס'נישט מיינט נישט אז אימיצער, אבער דער מושג פון אהבת השם, פאר א מענטש זאל ליב האבן דעם אייבערשטן, א מענטש האט בעצם ליב דעם אייבערשטן, מיינט אז ער האט ליב דעם אייבערשטן, און יעדער זאך וואס איז היפך פונעם אייבערשטן איז ביי אים האט ער פיינט. ער האט דאך פיינט א זאך וואס איז א סתירה צו דאס וואס ער האט ליב. הא? עולם הזה איז א סתירה צו עולם הזה איז קליפות. וואס מיינט עולם הזה? וואס מיינט ער האט ליב עולם הזה? ער האט ליב אז עולם הזה איז א פלאץ וואו מען קען לערנען. דאס הייסט נישט אז ער האט ליב עולם הזה. האט ליב עולם הזה מיינט ער האט ליב עולם הזה. האט ליב, האט ליב עולם הזה, האט ליב עולם הזה. איז דאס הייסט ער האט ליב א זאך וואס איז קליפה. איז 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 ער האט ליב דעם אייבערשטן, האט ער דאך פיינט קליפה. ווי קען ער ליב האבן דעם אייבערשטן און ליב האבן קליפות? דאס איז, דער אייבערשטער ביי אים איז נאך א נאך א זאך פאר אים. כאילו, דער אייבערשטער מיינט נישט, דער אייבערשטער מיינט אז ער האט ליב דעם אמת פון אלוקות, דאס דאס טייטש ער האט ליב דעם אייבערשטן. אז ער האט ליב דעם אייבערשטן, ווי קען ער ליב האבן עולם הזה? עס גייט דאך נישט צוזאמען, עס גייט דאך נישט צוזאמען. ליב האבן דעם אייבערשטן און ליב האבן עולם הזה איז א סתירה, סאו ווען זאגט א מענטש האט ליב דעם אייבערשטן מיינט ער גייט מהפך זיין, ער גייט מהפך זיין דער דער אהבה וואס ער האט צו צו וועלט, אז ער גייט ליב האבן דעם אייבערשטן, אנשטאט ליב האבן וועלט גייט ער האבן ליב דעם אייבערשטן, ממילא ער איז א מענטש וואס שטייט אויף אינדערפרי האט ליב עולם הזה, האט ליב עולם הזה, האט ליב עולם הזה, און יעצט גייט ער זיך מהפך זיין. און ער האט ליב דעם אייבערשטן, איז דאס א אתהפכא פשוט א איבערקערעניש פון זיין לעבן. זאגט דער אלטער רבי, ס'איז פשוט, שאין קרוב מאוד הדבר להפוך ליבו, דאס איז נישט נישט זיך קונה זיין אויכעט אהבה, דאס איז, זאג נאכאמאל, ווי די וועלט, דאס איז די וועלט, כ'מיין נישט די וועלט, די וועלט באמת וועלט, דאס הייסט ווי א מענטש פארשטייט א זאך, איידער מען פארשטייט, כאילו. ס'איז דא עולם הזה, און איך האב דאס, און איך האב דאס, איך האב אלץ, איך האב, איך האב דאס, איך האב די, עס איז נאך א, איך האב נאך א זאך, כאילו איך וויל האבן גן עדן, איך האב נאך א זאך. נישט דאס איז דער גן עדן. גן עדן איז דער טייטש א פלאץ וואו דארטן הערט זיך דער אמת פון אלוקות. וואס מיינט נהנה מזיו השכינה? נהנה מזיו השכינה מיינט אז ביי אים איז מאיר דעם אמת. וואס איז דער אמת? דער אמת איז אין עוד מלבדו. אין דעם גוף איז דא פארשידענע מדריגות. אויף וויפיל ביי אים איז מאיר דער אמת פון אין עוד מלבדו. און וואס מיינט ער האט ליב דעם אייבערשטן? ער האט ליב דער אמת פון אלוקות. דער אמת פון אלוקות איז אז ס'איז נאר דער אייבערשטער. ס'איז נישט פשט ס'איז דא מיר און ס'איז דא א עולם הזה און איך האב אויכעט דער אייבערשטער, אין דעם קעשענע האב איך דעם עולם הזה, אין דעם קעשענע האב איך דעם אייבערשטן. נישט דאס איז דער טייטש. טייטש דער אייבערשטער מיינט אז איך האב ליב דער וואס איז דער אמת פון אלץ. און איך וויל האבן א שייכות צו דעם אמת, איז ווי קען איך ליב האבן עולם הזה און וועלן האבן א שייכות צו די היפך פונעם אמת, ווען איך האב ליב אז איך וויל האבן א שייכות צום אמת? איך וויל האבן א שייכות צום אמת, וואס מיינט איך וויל האבן א שייכות צום אמת? אז דו ווילסט האבן א שייכות צו וועלט, וואס מיינט דו ווילסט האבן א שייכות צום אמת? פשוט. פשוט איז נישט אזוי פשוט, אבער אזוי איז דאס. בטח, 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 יש, יש בן אדם שהוא מתלבט, לא יודע אם לשים קטשופ או חרדל, לא יודע. הוא אוהב קטשופ, הוא אוהב חרדל, לא יודע, אולי שניהם ביחד ילך. לא סתירה, זה לא סתירה. ער ווייסט נישט מילכיגס און פליישיגס, ער וויל מילכיגס ער וויל פליישיגס, אבער ער ווייסט נישט וואס. ס'איז א פראבלעם, זעקס שעה, דארף האבן זעקס שעה אינצווישן. וואס? הא? זה קושיא, זייער א גוטע קשיא, זייער א גוטע קשיא. והתירוץ הוא אז ס'איז דא א אונטערשיד. ביי אין עולם הזה איז אלץ מציאות. ס'איז א מציאות. איך, ס'איז דא מיין מציאות. און איך וויל דער מציאות זאל צוגעבן צו מיין מציאות, און דער מציאות זאל צוגעבן צו מיין מציאות, פון אלע זייטן, איך וויל אריינכאפן פון אלע זייטן, איך וויל האבן דאס, איך וויל האבן אביסל געלט, און אביסל כבוד, און אביסל הנאה, און אלץ, אלץ, פארוואס נישט, וואס דאס איז, געלט, כבוד, תאוות, איז נישט קיין סתירה, ס'איז אלץ גוט, ס'איז אלץ א גוטע זאך, אבער אז מ'רעדט אז אז איך וויל האבן דעם אייבערשטן, וואס מיינט איך וויל האבן דעם אייבערשטן? איך וויל נעמען א אייבערשטער? איך וויל האבן דעם אייבערשטן? וואס מיינט האבן דעם אייבערשטן? וואס מיינט האבן א שייכות צום אייבערשטן? האבן א שייכות צום אייבערשטן מיינט אז ס'איז דא א אייבערשטער, וואס דער אייבערשטער איז דער אמת'ע זאך, און ער איז דער אמת'ע מציאות, ער איז געווען און אלעמאל געווען און ער איז די איינציגע פאראנענקייט. און איך וויל האבן א שייכות צו אים. וואס מיינט איך וויל האבן א שייכות צו אים? איך וויל זיך אויסטון פון זיך און האבן א שייכות צו אים. און וואס וויל איך? איך וויל האבן א שייכות צו אים און איך וויל אויכעט. איך וויל אויכעט אריינכאפן זיך, אריינכאפן וועלט, דאס הייסט איך וויל נישט האבן קיין שייכות צו אים. איך וויל, איך וויל, איך וויל זאל הייסן אז איך האב א שייכות צו אים. אויב ס'איז דא א פארדינסט, כאילו אויב ס'איז דא עפעס א פארדינסט פון האבן א שייכות צו אים, וויל איך דאס האבן. מיר ווילן אלץ האבן מציאות, מיר זענען איינגעוואוינט מיר ווילן האבן מציאות, נאר מציאות גופא איז דא א איידעלע מציאות, א גרעבערע מציאות, איז דא פארשידענע זאכן מציאות. אהבת אלוקות מיינט נישט איך האב, איך וויל האבן מציאות. די גדר פון אהבת אלוקות מיינט איך וויל האבן א שייכות צום אייבערשטן. מיינט די סארט התבוננות אז א גוטע אייבישטער אדער אז ער איז גוט פאר מיר האט עס נישט מיט אייבישטער? לאהוב את הוי' אלקיך כי הוא חייך. וואס מיינט הוא חייך? וואס מיינט הוא חייך? וואס מיינט עס? אז אלוקות איז דער לעבן פון א מענטשן. ממילא האט ער ליב דעם אייבערשטן, נפשי אויתיך, וויבאלד דו ביסט נפשי, און דעריבער האב איך דיר ליב. וואס מיינט עס? וואס מיינט עס? וואס ווילסטו? בקיצור, עשו לנו את החיים. אה? עשו לנו את החיים. מה זה עשו לנו את החיים? הרסו לך את החיים. הרסו. כן, מלשון להרוס. להרוס. נישט מיט א אלף, מיט א ה'. אתה רוצה את הקדוש ברוך הוא, אז אוי צריך להגיד שלום. ס'דא די באוואוסטע מעשה, א געשמאקע מעשה. אמאל פלעגט מען דערציילן די מעשה זייער געשמאק, עפעס דאך אין די רבינ'ס רשימות איז דא די מעשה, דארטן איז נישט דא אזוי די גאנצע ארום, אבער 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 ס'דא די מעשה ווי ווי חיטריק דערציילט עס, חיטריק דערציילט א מעשה אזוי, אז ר' שמואל מונקעס, דאס ברענגט די רבי אויך אין די רשימות, אז ר' שמואל מונקעס, די אלטע רבי, בקיצור די אלטע רבי האט מיט מיט ר' שמואל מונקעס גערעדט איידער ער איז געגאנגען אין מאסר, ארעסטירט, צו ער זאל זיך לאזן ארעסטירן, אזוי שטייט, עפעס ער האט זיך באראטן מיט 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 ר' שמואל מונקעס, דאס הייסט פריער איז מען געקומען עפעס אין סוכות מיטן חול המועד סוכות, די אלטע רבי איז אנטלאפן, נאך די אלטע רבי איז צוריק געקומען, און נאך ר' שמואל מונקעס איז געקומען צום אלטן רבין אהיים, און געקלאפט אויפן טיר, די אלטע רבי געפרעגט ווער איז דארטן דא, האט ער געזאגט שמואל, האט ער געזאגט ביינאכט, ביינאכט, האט ער געזאגט איך האב נישט געוואוסט ביים רבין איז דא א נאכט. ס'איז נישט דא נאכט, בקיצור, בקיצור עפעס אזוי, ער איז אריין געקומען ער האט געפרעגט שמואל מונקעס ער זאל גיין, צו ער זאל גיין ער זאל זיך לאזן גיין אין מאסר, צו ער זאל אנטלויפן, איז דער שמואל מונקעס געזאגט זאלסט לאזן זיך גיין, האט אים געזאגט פארוואס, האט ער אים דערציילט א מעשה, מעשה איז געווען אזוי, אז ס'איז געווען א גוטער איד, וואס ער איז געווען א איד וואס ער האט געהאט א בעל עגלה און די בעל עגלה פלעגט אים פירן, ער פלעגט. פלעגט פארן אהין אהין מאכן געלט אביסל, און מען פלעגט פארן, און דער בעל עגלה האט געהאט פרנסה פון זיין זיין דרייווער, ווייס איך, איך האב געטראפן א דרייווער לעצטנס, איינער פון מיינע די דרייווערס האט מיר געזאגט אז זיין דזשאב איז ער פירט רעבעס, ער האט א דזשאב ער פירט רעבעס, ער איז עפעס א ספעציעלער דרייווער, איז ער פירט רעבעס, אזוי האט ער מיר געזאגט, ער פירט רעבעס, ער האט עפעס א, נישט קיין גרעי, ער זאגט נישט קיין גרויסע רעבעס, ווייל די גרויסע רעבעס האבן זייער אייגענע דרייווערס. אבער ער פאר די קלענערע רעבעס איז ער א מומחה אין דעם ענין. אזוי. הא? מ'האט אים באשטעלט עפעס א רבי האט אים גענומען אין לאנדאן צו זיין זיין דרייווער. על כל פנים איז איז ער איז ער איז איז דער בעל עגלה געווען דאס. ויהי היום דער דער גוטער איד רופט אים נישט ער רופט נישט דעם בעל עגלה. איין טאג, א צווייטן טאג, א דריטן טאג, איז דורכגעגאנגען א וואך, גארנישט, אז מען רופט אים נישט קריגט ער נישט קיין פרנסה, איך מיין, ער פלעגט אים צאלן פאר די ארבעט, ער פלעגט אים צאלן שיין, אבער אבער, דורכגעגאנגען נאך א וואך, צווייטע וואך, עס איז נישט דא קיין פרנסה, די ווייב שרייט, וואס וועט זיין דא? זאגט זי, זאגט ער, וואס זאל איך טון? זאגט ער, פארקויף די פערד און וואגן, און קויף א קי, און מ'וועט האבן מילך, איך וועל מאכן אביסל קעז, אפשר פארקויפן אביסל. עפעס, זיין עפעס צו עסן. נו, ער האט זיך צוגעהערט צו די ווייב, און כך הוה. דורכגעגאנגען אפאר וואכן, און געווען א שטיקל פרנסה, געווען גוט, ער האט נישט געדארפט פארן, אלעס איז געווען בסדר. מיטאמאל קריגט ער א מעסעדזש. לאמיר פארן. זאג איך, וואס פארן? וואס פארן? איך האב נישט, איך האב שוין נישט קיין פערד און וואגן. זאג איך, וואס וואו די פערד און וואגן? איך האב עס פארקויפט, קויפט א קי. זאגט ער, וואס? פארקויפט די קי און קויף צוריק א פערד און וואגן און לאמיר פארן. נו, אך, דער איד איז דאך א דערהויבענער איד. האט ער האט ער פארקויפט די פערד און וואגן, די קי און ער האט געקויפט א פערד און וואגן און אנגעפאנגען פארן. דאס אלץ דערציילט ר' שמואל מונקעס דעם אלטן רבין. דערנאך איז מען אנגעפאנגען פארן, ער איז געפארן אויף א בארג אראפ, מיטאמאל האט ער פארלארן קאנטראל איבער די דאס די פערד, די פערד איז געפארן געפארן געפארן, ביז אריינגעפארן אין א הויז וואס דארטן איז געווען א גרויסע פענסטער, צובראכן די שויב, דער גוי קומט ארויס און ער וויל הרג'נען דער בעל עגלה מיט א כ'ווייס וואס כ'ווייס וואס, ס'איז געווען ביקסן יעמאלט, כ'ווייס וואס איז געווען, בקיצור דער בעל עגלה זעט אז דער גוי קומט צו אים, זאגט ער ס'איז נישט מיין שולד, ס'איז דער מענטש, ער ווייזט אויף דער דער עגלה דארטן וואס עס זיצט דער גוטער איד בכלל איז געווען אין אן אנדערע עולמות, ער האט בכלל נישט געוואוסט לא היה מכל הענינים. זאגט ער אים, בקיצור איז דער חברה'מאן פאנגט אן גיין צום דארטן צו און לפועל איך ווייס דארטן ס'איז שוין א נס איך ווייס נישט פונקטליך ער האט גארנישט געטאן א גוטער איד ער האט גארנישט געטאן שפעטער האט זיך די גוטער איד אויסגעפונען וואס איז דא געשען אז ער האט אים געוואלט הרג'נען און ער האט אים געזאגט זיי אים הרג'נען מה קורה האט דער גוטער איד זיך אומגעדרייט צום בעל עגלה זאגט וואס טוט זיך ווי האסט זיך אזוי געטאן צו מיר. זאגט ער אים, איך וועל דיר זאגן, איך בין א איש פשוט מאוד, איך בין א איש פשוט, איך ווייס פון גארנישט, איך האב געהאט א פערד און וואגן פאר געהאבן א שטיקל פרנסה, נאך האב איך גארנישט קיין פרנסה, האב איך פארקויפט און געווען דאס, נאך האסט מיר געזאגט איך זאל פארקויפן די קי און קויפן א פערד און וואגן, האב איך דיר געפאלגט, ביסט דאך א גוטער איד, האב איך דיר געפאלגט, דו ביסט דאך א פיינער איד, אבער אבער עס איז געשען דער און דער מעשה, האב איך געטראכט ביי זיך ממה נפשך. אויב דו ביסט א גוטער איד, טאקע, איך בין זיכער אז דער גוי וועט דיר נישט קענען שאטן. און אויב דו ביסט נישט קיין גוטער איד, קומט דיר וואס וואס דו האסט מיר אזוי פארפירט. זאגט ר' שמואל מונקעס צום אלטן רבי'ן, אויב דער רבי איז א רבי, איז דער מעשה אים גארנישט שאטן. און אויב נישט, און ווער האט אים געגעבן די רעכט צו אוועקנעמען פון אזויפיל טויזענטע אידן די געשמאק אין עולם הזה? דאס האט ער אויסגעפירט, דאס האב איך דערמאנט ווען ער האט געזאגט הוא הרס לי את החיים. יא, אתה אמרת את זה, דאס זאג איך איבער אז ר' שמואל האט אויך אזוי געזאגט, הוא הרס לי את החיים, הוא הרס לנו את החיים, איז ממה נפשך, א רבי איז דאך א רבי, הוא הרס לנו את החיים. איך מיין, לדאבוני, את החיים שלי עוד לא הרס. עוד לא הרס. עוד לא הרס. זה עדיין הולך טוב. על כל פנים, על כל פנים, ער זאגט אז, אז אין קרוב מאד הדבר להפך ליבו מתאוות עולם הזה לאהבת הוויה באמת, כמו שכתוב בגמרא אטו יראה מילתא זוטרתא, אפילו אויף יראה שטייט אין גמרא אטו יראה מילתא זוטרתא וכל שכן אהבה. וגם אמרו רז"ל, הא? גדול העושה מאהבה, עושה מעושה מיראה, ס'איז שווערער, ס'איז א גרעסערע מדריגה, א עושה מאהבה איז א העכערע מדריגה ווי עושה מיראה. הא? לגבי וואס? וועגן וואס? וועגן וואס? וואס איז וועגן וואס? וואס איז די סיבה? מה הסיבה? ער פרעגט פארוואס איז גרינגער צו האבן יראה ווי אהבה? יראה דארף נישט זיין ביי דיר. זה יותר שכלי גם, יראה זה משהו יותר שכלי, לא משהו שהשכל יותר משפיע. די פשטות פון יראה מיינט אז מען ווערט נתבטל, און אהבה דער טייטש מען פילט א צי. איז צו נתבטל ווערן פאר אלוקות, דארף זיך הערן אלוקות, זאל נתבטל ווערן פאר אלוקות, אבער סוף כל סוף ס'הערט זיך אז זאלסט נתבטל ווערן. אבער אהבה איז דער טייטש אז דו ציסט זיך. אז זאלסט זיך ציען איז א שווערערע זאך. יא. ס'איז מער משהו פאזיטיוו ווייסט דו. יא, ס'איז נישט עפעס א זאך וואס דו ווערסט נתבטל. אקעי, גוט. וגם אמרו רז"ל די צדיקים דווקא ליבם ברשותם. ממילא צו א איד זאל מאכן און האבן אהבה, אהבה ממש, דאס איז נישט אזוי פשוט. סאו אויף דעם טוט די אלטע רבי אויף, אלא לעשותו, רצונו לומר האהבה המביאה לידי עשיית המצוות בלבד. דאס הייסט, ס'שטייט בפיך ובלבבך לעשותו, איז בפשטות קען מען לערנען בפיך ובלבבך לעשותו, לאחרי בפיך פסיק, בלבבך פסיק, לעשותו פסיק. זאגט די אלטע רבי ניין, ס'איז נישט לעשותו פסיק, בלבבך פסיק לעשותו, בלבבך לעשותו, כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך, אויף ווי ווייט בלבבך לעשותו, בנוגע עשיית המצוה. און עשיית אהבה מביא לידי עשיית מצוה בלבד, שירותא דליבא שבתעלומות לב, גם כן איז בהתגלות ליבו כרשפי אש. און דאס איז קרוב מאוד. סאו לאחרי וואס מ'האט געלערנט וואס שטייט אין פרק ט"ז אז די אהבה שבתעלומות לב איז אויכעט אן אהבה, איז יעמאלט קען מען פארשטיין אז אז כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. אקעי.